è ora di cena e luna santiago e belen cenano luna bravissima addirittura si mette l'olio da sola sulla carne ahi muy bien un poquito mas a ver un poquito mas a ver ya esta ya esta basta basta muy bien ma la coca cias el ghiacho no si voy un ghiacho si ok yo te lo do pero tu mi dichi come el fail ghiacho come fa il ghiaccio che carina Belen ha chiesto a Luna come fa il ghiaccio la sua espressione dice tutto bella Luna